Mo krwar ki leadership bann parti tradisionel inn ariv a so term, hein, preske enn term biolozik. Me mo krwar se pa lakestion, se pa enn kestion daz. E bann parti tradisionel kouma Parti Travayis, MMM ek PMSD, sa fer enn bon bout letan ki sirtou Travayis ek MMM, ki zot pa'nn o pouvwar depi 2014. Se sa le fenomenn ki'nn arive 2014, se enn afeblisman de sa de gran parti istorik la. E zot inkapasite tan pou renouvle zot leadership, me sirtou tan pou renouvle lezide politik, le proze politik. Se sa ki main problem, ok? Parski sa bann parti tradisionel la, zot tou inn tranpe dan le sistem. Hein, nou kapav donn zot ex aequo dan serten sans, ok? Sel diferans ki ena se dernie tan, se la manifestasion de lakaparman de fon piblik e posibleman mor dom ladan. Se sa la diferans ki nou trouve. Me le Parti Travayis, ki enn parti ki ne an 1936, hein, enn parti vayan, hein, ki amenn enn konba tre, tre inportan sur le plan demokratik, pou sifraz iniversel, pou lindepandans, pou le drwa ekonomik ek sosial, me ki finn o pouvwar dan lezane 70, nou gagn lot parti ki ne, le MMM, pou met le drwa de travayer, la dekolonizasion e le morisianism, par exanp, lor azanda. Me sa de parti la, zordi, zot an deklin. E anfet, nou pe asiste aktielman lor lasenn politik, nou pa rant dan le detay de lanaliz politik, nou pe asiste a deklin bann parti tradisionel, d'une part. Le MSM inn fer so renouvelman, li inn fer so renouvelman dan deal papa piti, ek enn renouvelman konpletman inakseptab. Dayer, li pa'nn aksepte par popilasion, mem si zot inn gagn eleksion. Ok? Alor, se sa dan lekel nou ete, e bann miz an mouvman ki nou trouve dan lane dernier, li enn refle de sa deklin de bann parti tradisionel la. E setadir, enn kriz de reprezantasion politik. Setadir, les aspirations du peuple et citoyennes, li pa pe reflete, hein, dan bann parti politik tradisionel kouma bizin. Alor, nou pou asiste a bann, dapre mwa, ena eleksion, oubien apre, kouma dir, eleksion minisipal, ou apre, nou pou asiste a bann nouvo form de miz an mouvman dan Moris, ok? Me li tre tris, sa ki pe deroule. Ou pa kapav, kouma dir, 15 zour de sela, ou dimann lapopilasion desann lor sime, ok? E ou sign enn lakor, ek lerla, apenn manifestasion la pre, pa ti ankor termine, nou tande problem inn leve lor laplas, Place d'Armes laba. Ok? Alor, se exakteman sa ki pe amenn degou de bann sitwayin, bann travayer, ek lepep vizavi bann parti tradisionel. La, lopozision inn desid pou met lor azanda lager pos. Se sa ki pe deroule la. Savedir lager pos. Lager chief whip, lager lider lopozision, lager kisannla pou premie minis dan fitir gouvernman. Alor ki tou dimoun kone ena enn lirzans zordi, ena enn kriz institisionel, ena laferis ki inn ariv a enn nivo repignan. Nou ena enn stres sosial ki pe transforme an detres sosial. Vwala le spektak ki Bérenger, Xavier Duval, Roshi Bhadain ek konpagni pe done. Alor, Rezistans ek Alternativ, nou pe fer enn lapel dan sa konferans de pres la zordi a tou bann dimoun ki depi 2020, depi Moris, nou ena enn kriz ki ti la, me ki'nn agrave par Covid, ki'nn agrave par Wakashio, e ki pe agrave par lapolitik di rezim o pouvwar. Nou pe fer enn lapel a tou bann dimoun ki'nn marse lor sime depi le 11 Ziyet, ki'nn vinn lor waterfront depi le 6 Out pou sov nou lagon, sov nou losean, malgre larestriksion di rezim o pouvwar e lezintimidasion. Nou fer enn lapel a tou bann dimoun ki'nn marse avek enn indignasion profon dan zot leker e ki'nn anvi trouv enn nouvo Moris le 29 Out. Tou bann dimoun ki'nn marse le 12 Septam dan Mahebourg, ki'nn dir bizin sanzman striktirel, ki nou bizin le morisianism, ki nou bizin demokrasi partisipativ, ki nou bizin ki drwa de lanatir dan lakonstitision, ki nou bizin ki protez le bien komin, ki lepep bizin ena lavwa an de eleksion dan sa nouvo Moris la. Tou sa bann dimoun ki'nn marse la, e ki nou kapav dir inn les zot berne, hein, avek lamanier ki lopozision inn azir pou regroupe ansam. Se sa lapel ki nou pe fer. Nou pa ti bizin lopozision pou organize an 2020, lopozision parlmanter. Nou finn konn organize, nou finn dibout lor nou prop lipie, kan ti ena Covid le 11, kan ti ena pou sov nou lagon le 6 out, kan ti ena pou exprim nou indignasion le 29 out dan Port Louis, kan ti ena pou met latet ansam, lepep lakot, lesid, lepep Moris, dan Mahebourg le 12 septam, pou dir enn nouvo Moris. E nou pe demann tou sa bann dimoun la, se ler de la klarifikasion aster la. Se ler de la klarifikasion e de detasman depi sa bann parti politik tradisionel. Ler inn arive pou detase depi sa bann parti tradisionel la. E se sa lapel de Rezistans ek Alternativ.